بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. N be Ala tentu la, n be sali la kiilaa ma sallallahu alayhi wa sallam. N baadiŋ Gambiyanoolu, n baadiŋ kilifa aada, kilifa diina. Ali la baadiŋmaa lom Oga Sane, nte le fintita puru ka ali salaam, ka ali kacandi, hakkilimayaa kacaa, miŋ be dendiŋ n na moofiiyaa, aniŋ miŋ be dendiŋ n na ɲantoo bankoo kaŋ. N baadiŋ Afrikenoolu, n baadiŋ Gambiyanoolu, ŋa kumoo taa niŋ hakkiloo la, n kana kumoo taa niŋ jusoo la. Kumoo miŋ ka taa niŋ jusoo la, a buka i nafaa. Kumoo ka moyi le, kumoo buka domo, bari fannaa kiliŋ a ka kumoo domo, wo lem hakkiloo. Minnu ka kumoo taa niŋ hakkiloo. Woto Gambiyanoolu, niŋ ntolu ko 1965, ntolu ŋa independentoo soto. Ŋa ɲininkaaroo ke baŋ, n na intellectuelolu, n na master degree ɲolu. Gambia la independentoo, fo i be full independent walla i be mini independent i la bankoo ye. Niŋ a tara i be full independent, Gambia diŋolu ye wo loŋ ne. Niŋ a tara a be mini independent, Gambia diŋolu minnu maabeeta kabiriŋ i ye independentoo dii Gambia bankoo kaŋ, itolu ye a loŋ ne. Saayiŋ a be tu la kabiriŋ i ye independentoo taa. Independentoo i buka a dii fulaakoo kooma. Fulaakoo wo lem Gambia la semboloo. Bankoo la semboloo wo lem fulaakoo ɲiŋ, miŋ ye semboo soto, miŋ ye bankudiŋo garanti a la bankoo kaŋ, a la siyo bankoo kaŋ, a la naamujoo bankoo kaŋ. Niŋ a fintita daa wo daa, i si a loŋ ko ɲiŋ mu Gambia diŋo lom, wo lem a la semboloo miŋ keta fulaakoo. Gambia la fulaakoo, misilimoolu ka jaameŋo waliŋ ɲaamiŋ, Kirisitenoo ka i la coocoo waliŋ ɲaamiŋ, Gambia diŋ wo diŋ miŋ keta sitisinoo, i ka i la fulaakoo buuɲaa wo le ɲaama, i ka a ona wo le ɲaama. Wo le ye a tinna niŋ ali ye a korosi mobayiloolu kono, different, different, different semboloolu le bi jee, fulaakoolu minnu bi jee. I ye i ona le, i ye i buuɲaa le, i ye i respect le. N na oppositionolu be bankoo kaŋ, minnu be mansayaa ɲini kaŋ bankoo kaŋ. Oga Sane ko, politicien wo politicien miŋ be bankoo kaŋ, miŋ ka mansayaa ɲini, i baadiŋmaa lom Oga Sane, n be i ɲininkaa la. Gambia la semboloo, kola jelu le bi jee? Kola wo kola miŋ bi jee, a ye muŋ ne fo bankoo kaŋ? Opposition wo opposition miŋ be bankoo kaŋ, miŋ karanta, miŋ fahaamuta, miŋ ɲaamenta, miŋ buka taama nasaraanoo la siŋo. Oga Sane be i ɲininkaa kaŋ. Semboloo miŋ mu Gambia la fulaakoo, kola wo kola miŋ bi jee, a ye muŋ ne miŋ? Semboo miŋ be bankoo kaŋ, aniŋ ɲantoo miŋ be bankoo kaŋ. Niŋ i ye a tara oppositionolu minnu be bankoo kaŋ, i la karaŋo futata, tooɲaa tooɲaa, i keta intellectuelolu, i keta master degree, i ye politikoo la siloo faham, aniŋ bankudiŋo la ɲantoo i ye a faham, i ɲanta ka taa ɲaamiŋ, i baadiŋmaa lom Oga Sane be i ɲininkaa kaŋ, Gambia la semboloo miŋ mu fulaakoo, a ye muŋ ne miŋ Gambia bankoo kaŋ tonkoŋ naanoo? Miŋ ka taama Gambia bankoo kaŋ, niŋ i ye a je a ka taama Gambia bankoo kaŋ, oppositionolu minnu be bankoo kaŋ, i maŋ Gambia la semboloo respect, i maŋ Gambia la semboloo buuɲaa, miŋ mu fulaakoo. Billahi, wallahi, wal kitaabi. Mansa la jamaanu kiliŋ buka tu. Mansa wo mansa miŋ be siiriŋ, a be siiriŋ jumaa la sooraŋo, a la dookuuɲoo la sooraŋo? Fulanjaŋo, oppositionolu minnu be bankoo kaŋ, Wolu bee ye ɲantoo soto mansa bulu. Janniŋ militantsolu ka mansa ŋaaba ka a soto, atolu oppositionolu, ali la semboo le fatiyaata ka tambi ali la militantsolu. IEC ye ali recommend, Gambia diŋolu ye ali recommend ko atolu lom oppositionolu bankoo kaŋ. Miŋ ka taama bankoo kaŋ, ali ka balu jee. Niŋ a tara ali buka balu, billahi wallahi, ali be dictionary yoofi la, walla ali be kisikisiroo ke la. Gambia la semboloo, a ye muŋ ne miŋ, a la power be mintoo, a la degree be ɲaadii. Bari ali buka jee ɲininkaa, atolu ka miŋ nooma, wo lem ɲiŋ ti. N be mansayaa la ɲaamiŋ Gambia bankoo kaŋ. Bari Gambia la semboloo miŋ mu fulakoo, miŋ ye ite mansayandi, wo ite buka wo kisikisi. Bari niŋ electionoo siita, i ka a fo ko toolee diŋolu, ali naa naŋ, nte lafita mansayaa la. Witi yaa witi ite maŋ fulakoo la semboloo, wo lem fulakoo, semboloo wo lem fulakoo, ka a investigate, ka wo ɲantoo cika ka a dii Gambia diŋolu ka a fo i ye ko, ali kartee ɲini, nte lafita a la. Gambia, miŋ ka taama Gambia bankoo kaŋ, atolu oppositionolu, ali be sii la. Ali ko ali lafita mansayaa la sooma. Juloo miŋ ka duŋ Gambia bankoo kaŋ, atolu oppositionolu, ali ye claiming siifaa le ke between mansa, ali ye debate siifaa ɲaadii le soto? Woto Afrika niŋ a be taa la ɲaato, a te taa la ɲaato niŋ faniyaa. Mansa miŋ be siiriŋ, niŋ a la loan dammaa, dammaa, dammaa investigate. Ite miŋ ka kartee ɲini puru ka mansayaa, est-ce que niŋ ite naata, i be wo joo noo la baŋ? I te a joo noo la. Wo loan kiliŋo be tu la bankoo kaŋ. Aduŋ ite be tu la bankoo kaŋ, i ye tiikaa tiikaa, i ye a fo ko ite mu mansa. Bari miŋ be underground duuma, ite te a jaara noo la Gambia diŋolu ye. Afrika be kana noo la ɲaadii? Afrika te kana noo la. N te taa la ɲaato. N be tu la down. N be tu la kooma. Kaatu muŋ noŋ, ntolu buka feŋ produce. Agriculture miŋ mu agriculture, ntolu buka soŋ ka a produce puru ka a dooku. Never. Ali la oppositionyaa maŋ nafaa soto, ali maŋ londi soto. Niŋ n naata in terms mutaroo miŋ be ke kaŋ between Senegal niŋ Gambia, oppositionolu, ali la ɲantoo, ali te fulakoo juubee baŋ, ali te ali la semboloo kisikisi baŋ, ali ye a loŋ muŋ ne be fulakoo kono? Niŋ a ye a tara tooɲaa, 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 mansa be order dii la Gambia bankoo kaŋ, banku koteŋ, i ye naa, i ye ali la diŋolu muta, i ye i samba, i ye taa i maaboo i la bankoo kaŋ, atolu oppositionolu, ali la fulakoolu be ali bulu. Aduŋ niŋ ali ye sooma, ali harijita ka ke mansa, wo fulak kiliŋo, wo sembolu kiliŋo, ali be wo le cika la, ali ye a tiikaa tiikaa. Waaye ali maŋ semboloo la meaning loŋ aniŋ banku diŋolu teema. Ndeysaan, freedom miŋ be fulakoo kono. Freedom miŋ be fulakoo kono. Mansa miŋ mu mansa. Fulakoo le semboo soto ka tambi mansa miŋ be mansayaariŋ bankoo kaŋ. Niŋ i ye a tara fahaamuroo bi jee. Bari fahaamuroo ti jee. Hadimeyaa, wasabaliyaa, haasidiyaa, konnanteyaa, wo le ye a tinna londoo buka ɲini puru ka a loŋ ko nte na bankoo, n na looɲaa be teŋ ne, n na looɲaa danta jaŋ, n ɲanta daŋ na jaŋ, n maŋ ɲaŋ na tambi la jaŋ. Weeweeleyaa le siyaata ka naki diaspora, toolee diŋolu. Wolu saliteeta, because wolu maŋ kalaŋ loŋ, i maŋ faham. I la neŋo le diyaata, saataroo diyaata, constitutiono be teŋ ne, luwaa be teŋ ne, janniŋ luwaa semboloo le semboo soto ɲiŋ bee. Janniŋ i be a fo la constitutiono. Constitutiono semboloo wo le fulakoo, wo la semboo, wo le powerful ta luwaa, wo la semboo, wo le powerful ta constitutiono, ali ka miŋ tiikaa tiikaa. Ali la londoo, ali ka a samba daamiŋ. Ali la jeeriɲaa, ali ka a samba daamiŋ, wo le ye a tinna Afrika buka taa. Africanolu a bee stupidta. A bee keta diyaamolaa ti. A bee keta diyaamolaa WhatsApp, a bee keta diyaamolaa internet. Bari puru ka i la kuŋo yele, ka karaŋo nooma meaningsolu, no itolu buka wo loŋ, nendiyaa, faniyaa kono, tappaleyaa kono, aniŋ semboo, tiikaa tiikaa susu konkoŋo, Wo le ka diyaa Afrikanoolu ye. A ye a tara dimindaa miŋ be bankoo kaŋ, ali buka wo jaara noo, atolu ye falaakoo soto miŋ mu semboo. Ndeysaan. A balafaa warata. Saayiŋ ali batu rally be keriŋ. Ali batu mitiŋo be keriŋ. Ali ye a je wuroo be ke kaŋ. Podiŋ podiŋo be ke kaŋ. Bari miŋ be taraliŋ on the ground, falaakoo la valeuroo, niŋ kuu sotota bankoo ye, miŋ ye a loŋ ne a ye banku diŋolu bee jakali. I si taa i ye i la falaakoo cika i ye a juubee. I si taa i ye i la semboloo karaŋ. Semboloo a ye muŋ ne fo i la bankoo ye. Mansa miŋ be siiriŋ, Oga Sane ko, Gambia la semboloo le semboo soto mansa miŋ be siiriŋ. Niŋ i bota jee, constitutionoo ali ka miŋ fo, falaakoo ɲiŋ wo lem semboloo, wo le ye semboo soto constitutionoo. Luwaa ali ka miŋ tiikaa tiikaa ko ŋa luwaa laa jaŋ. Semboloo ɲiŋ la semboo wo le warata luwaa ɲiŋ ali ka miŋ tiikaa tiikaa, ali la fahaamuroo aniŋ ali la intellectuelyaa a maŋ nafaa soto. Afrika nene te taa la ɲaato. Nasaraanoolu ye ntolu tiɲaa le, i ye ntolu karandi i la language. Bari ntolu bonoota, m bonoota fo n labanta ka ke toolee ti bankoo kaŋ. Feŋ buka exploit, feŋ buka produce, feŋ buka taama. N na moobaalu moo wo moo wulita puru ka siloo fanundi, nasaraanoolu i ka n neene, ŋa wo moolu kalafili walla ŋa wo moolu toora. N na londoo ye fili, moo kiliŋ be wuli la a ko m batu ŋa murubaa taa ka siloo walaŋ walla ka a farfar puru n na mooɲoolu ye taama ye siloo je. Nasaraanoolu i ko, ɲiŋ miŋ ye murubaa muta ka siloo warwar puru ɲinnu doolu ye taama jee, wo le fahaamuroo soto ka tambi minnu be kooma. M batu ŋa a muta walla ŋa a feere ŋa a kalafili Afrika ye taa ɲaa duuma. Wise Afrika bankoo kaŋ, billahi wallahi wal kitaabi. N ka a moyi diyaamoolaa jamaa doo ka a fo ko, jinolu, milimili jinolu, i ka taa moofiŋolu la bankoolu ka kodoo taa jee ka a dii moofiŋolu la. Wo lem seetaani kodoo lem. Ndeysaan. Naafuloo miŋ be jinoo, naafuloo miŋ be jinoo, ntolu Afrika diŋolu, hani a tara moo wo moo be sanji 150 soto a la baluwo kono, i be baluu la jinoo la naafuloo, wo sanji 100, sanji 50, fo i ye faa, a naafuloo nene te baŋ na. Afrika. Afrika. Seneyaa miŋ be ntolu bulu, wo le be ntolu dundi la finnaari jahannama kaalidina. Tubaabiyaa miŋ be ntolu bulu, wo le be ntolu kalafili la sooma yoomal kiyaama looluŋo la. Baluuɲaa seneŋ, a maŋ tara taama kaŋ Afrika kono because of muŋ no? M maŋ tara n na londoo fanundi kaŋ puru ka a ɲini ka baluu baluuɲaa seneŋ. Itolu kaafiriyaata nasaraanoolu. Bari i ye i la londoo fanundi, i ka baluu ɲaamiŋ, wo fanaŋ Ala le a loŋ a be kiitindi la ɲaamiŋ. Bari ntolu misilimoolu, ntolu keta misilimoolu ti hakkaŋ, n ka tiikaa tiikaa diinoo kono. Bari baluuɲaa siiɲooyaa kono a maŋ seneyaa. M be ɲoo toora kaŋ, m be ɲoo haasidiyaa kaŋ, puru muŋ? Baluuɲaa. Woto Gambia diŋolu, bii n na kacaa te jamfa la. Moo wo moo miŋ be ɲiŋ audio moyi la, a si a taa, a a moyi niŋ hakkiloo la. Diyaa ti jee de, miŋ mu hakkiloo, kaatu muŋ no, m be deteriŋ, m be niikuyaariŋ, niikuyaa miŋ ye a loŋ ne, n te a fo la a danta daamiŋ. Bari m be a bee seyi la Mansa Talla daarilaa mansoo miŋ ye ntolu tuuku. Moo wo moo, janniŋ m be n na kumoo boyindi la. Gambia tonkoŋ naanoo bee, Oga Sane a ye miŋ loŋ, walla a maŋ miŋ loŋ. Bari ŋa miŋ dankiniyaa, wo le Mansa Talla daarilaa mansoo, ate le ye duniyaa feenee. Ate le ye adamadiŋolu daa duniyaa kono. A maŋ ntolu kaaɲandi. Moo wo moo be daa wo daa Gambia bankoo kaŋ, sii ye sii noo, Bayitulaayi tana te a muta la. Tana te Bayitulaayi muta la. A tuujee, a tuujaa, Senegal diŋolu i meeta ka wo ke Gambia diŋolu ye. Bari i be daŋ na Bayitulaayi. Niŋ Ala sonta, Mansa Baa, Mansa Kallankee, Daarilaa Mansoo, Kiiti Tayilaa Mansoo, sembe te ntolu bulu. No, laa budu mata budu da, bari n na burodaloolu, wo le be detoo kono. A tuu jee, i be a tuu la kuluŋo kono, i be danna Bayitulaayi, niŋ Ala sonta, Mansa Baa, Mansa Kallankee. Bayitulaayi la mutoo, moo wo moo jaakalita, i se sii, i ye sii noo. Itolu faŋo miŋ ye Bayitulaayi muta, ka bo Senegal, Gambia, Guinée Bissau, niŋ i ye a tara i ye a loŋ, i te Bayitulaayi arrest la. I kuubaa le maa miŋ ye a loŋ ne. Billahi wallahi, o ga saane baali la hilindi la. Ali si a korosi. Nimisoo miŋ be ɲolu soto la. Nimisoo miŋ be ɲolu soto la. I faŋolu be a fo la ko tooɲaa, tooɲaa, niŋ ŋa a loŋ nuŋ n te Bayitulaayi arrest la. Bayitulaayi maŋ ke rebelle. Bayitulaayi nene maŋ ke rebelle. Bayitulaayi a nene keta soojaaroo Gambia bankoo kaŋ. Aduŋ my last voice wo lem ɲiŋ ti. Niŋ i ye a moyi rebeloo miŋ ka mansa attack. Bari rebeloo miŋ ka a la freedom fighter fight, wo maŋ ke rebeloo ti. Aduŋ Bayitulaayi maŋ ke rebelle ti. Tuumiroo ali ka miŋ tuumi Bayitulaayi, billahi, wallahi, wal kitaabi, Mansa Tallaa Daarilaa Mansoo be kiitiyoo tee la atolu niŋ Bayitulaayi teema. Wo ntolu faŋo m be dankineyaariŋ wo la. A maŋ moo faa, a maŋ fitinoo ɲori, a maŋ kuu wo kuu ɲori miŋ be mansa disturb la. Aduŋ a ye kuu jamaa kanandi mansakunda, Gambia mansakunda. Niŋ a maŋ ke fahaamurilaalu minnu ye a loŋ ne i maŋ fahaamu, itolu haasidiyaata. Wolu le be sii la bii ka a fo ko itolu kontaanita Bayitulaayi la mutoo. Wo le ye a tinna moo fiŋo, a la brain be tu la keremuriŋ, a nene te correct la. Moo fiŋo nene te correct la muk. Kaatu muŋ ne, i mooɲoo moo fiŋo miŋ ye i daŋ londoo. Niŋ i ye a je mansa ye a muta, londoo be a bulu, i silata a la. Hani nasaraanoolu faŋ, i silata a la. Ite moo fiŋo, ite ko i be loo la, i ko i be celebrate la, i la moo fiŋo ye miŋ muta, londoo be miŋ bulu, Ala ye miŋ so. Miŋ ka kulloo jamaa bondi nasaraanoolu palanta ɲaamiŋ. Atolu ko ali be sii la, ali ye kontaani. Ali te a loŋ na ko atolu mu toolee diŋolu. Ali ye a miira ko atolu ka naki nasaraanoolu la ɲaamiŋ, ntolu lafita a la wo le ɲaama baŋ? Ali ye independent soto. Ali la banku diŋolu, wolu maŋ independent soto. Because of muŋ ne, nasaraanoolu la kaŋo, itolu ka ɲiŋ mansa push, ka fitinoo ɲori, ka kuu ke bankoo kaŋ. Why si ali ye independent soto? Atolu ko ali be sii la, ali be daa yele la, ali be a fo la ali kontaanita. Atolu mu toolee diŋolu le. My friend, ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Why, muŋ ne ye a tinna moo fiŋo a te a faŋ samba noo la? Muŋ ne ye a tinna moo fiŋo a te londoo ɲini la pour ka a faŋ progress, ka a faŋ produce a faŋo ye, a ye baluu? Ali mu toolee baa lom. My friend, ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Aduŋ niŋ i taata nasaraanoo la, mind your business. Dookuwo la rek, feŋ produce rek, miŋ be population o nafaa la. Bari moo fiŋo, ɲiŋo be koyiriŋ, niŋ a wulita, a ye Colgate taa, a ɲiŋo suusaa, a ɲiŋo ye koyi. Bari sondomoo be findiŋ hani kaleere juwo, wo maŋ fiŋ. Aduŋ wo le siyaata society kono, moo fiŋ ka duu. My friend, ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, ŋa kuniŋ. Ousmane Sonko fele Senegal bankoo kaŋ. Muŋ ne ye a tinna i ka Ousmane Sonko nooma? Ousmane Sonko a la agenda wo le correcta. Hani Africainolu banku jamaa ye a kanu because of a la agenda a ye miŋ samba naŋ. President Jammeh a tarata jaŋ bankoo kaŋ, a ye Gambia diŋolu wasandi, a ye bankoo dookuu, a ye Gambia diŋolu faasaa. Nasaraanolu maŋ soŋ, i dunta politikoo kono, moo fiŋo nooriŋolu ye nasaraanolu muta fo President Jammeh bota jaŋ. Moo wo moo miŋ ɲanta ka wuli Afrika, atolu toolee diŋo, atolu le ka moolu tiɲaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. M be m baadiŋ Gambiyanoolu bee kontoŋ na, biriŋ Koyena fo Kartong. N na kontondiroo m be a murundi la, m be a foloo la His Excellency Sheikh Professor Doctor Alhaji Yaya AJJ Jammeh, Babili Mansa Nasiru Din, aniŋ a jaatimaa meŋ be Guinée Équatoriale. Nte le naata ali ye bii fanaŋ dimaasi luŋo la, Sunday, 11th Sunday, 11th June Sunday. Nte le mu Lieutenant Colonel Sanna Manjang. Good. Lieutenant Colonel. Yeah. Bii kacaa, bii Gambia la politique ɲaa a be garaawiriŋ baake le, bari saayiŋ bayiriŋ ite, you are a lieutenant colonel, lieutenant colonel wo maŋ ke rank ndiŋ ti, niŋ i naata a jiibee ka naa naŋ security la karoo la, ŋa a miira rank kiliŋ ne be naa teema puru i ye ke generaloo ti, niŋ n maŋ ɲina, m maŋ a loŋ fo wo le be sabatiriŋ baŋ. Ok, so i be a je la, service kundaa to, wo maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko kuu caahaŋ noŋ. Iyoo, niŋ miŋ be wo ɲaama bii teŋ, ite service maanoolu la alihaaloo je ɲaadii le ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ? Bayiri service maanoo, niŋ wolu maŋ tenkuŋo soto, walla i lafita miŋ na i maŋ wo soto, i la kuwolu be koleyaariŋ, i lafita a la ɲaameŋ, bankoo ɲiŋ te tankoo ɲiŋ soto la. Woto ite Gambia, bayiri i keta ɲaa wo ɲaa, i maŋ tara Gambia jaŋ, bari feŋ wo feŋ ka taa Gambia security la karoo la, ka bo soojaroolu la karoo la, poliisoolu la karoo la, kuu ti jee miŋ ka i kumpa. Woto bii tiloo la ite be muŋ ne fo la Gambiyanoolu ye puru i se muŋ alihaali ɲaadii le soto i be miŋ fo la service maanoolu la kuwo to? Ite ye muŋ ne je i be miŋ fo la service maanoolu la kuwo to? Boy, Kujabi, i la ɲininkaroo beteyaata baake le noo, because niŋ i ye a juubee service maanoolu bii, i maŋ any responsibility soto noo, i la ɲantoo i maŋ a soto bankoo kaŋ. Meŋ ye ɲantoo soto bankoo kaŋ noo, a bee mu noo Senegalisoolu le ti. Because n te a fo la foreignersolu, but n be a fo la le doroŋ Senegalisoolu. Because i dammaa maŋ tara Gambia bankoo kaŋ bii tiloo la. But, you know, i ye responsibility meŋ soto bankoo kaŋ bii, you know, banku koteŋ i buka wolu toolu moyi jee. Senegal, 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 Senegal. That's the only thing, you know, i ka meŋ moyi noo Gambia bankoo kaŋ bii tiloo la. Okay? So, a ye a tinna le n na bankoo civilianolu, bankoo service manolu, i maŋ any responsibility soto, you know, i be meŋ ke la bankoo kaŋ. Wo le ye a tinna i be siiriŋ kampoo kono, i bee siita, i ye bula la kampoo kono ka sii ɲaameŋ, i fanaŋ be siiriŋ wo le ɲaama, because niŋ i maŋ sii, i ko i ye sii kampoo kono, i maŋ sii kampoo kono, i taata saatee kono, you know, i taata feŋ soto jee, or i taata feŋ ke jee, or i taata faa jee, you know, ite la family be piridi la, or ite le be loss la i la haajoo la. So, Gambia service mano i la kuwolu be ɲiŋ level le to. I ye feŋolu bee taa le, dookuwo, you know, responsibility, i ye a bee taa le, i ye a sika, i ye a dii Senegalisolu la. Senegalisolu, you know, i buka patrol bankoo kaŋ, i buka bankoo moolu, you know, i buka i kanta, i buka tus fanaŋ dara ke jee. I la interest wo le ye i sindi Gambia kaŋ, Gambia kono, aduŋ i ko i ye Senegalisolu le taa, i ye responsibility bee taa i ye a dii itolu le la. But wo responsibility i ye meŋ dii Senegali soojaroolu la, wo is only i la interest. Wo le mu ɲiŋ ti, you know, i niŋ Casamance la frontiero, i niŋ, you know, MFDC rebelolu, you know, i be wolu attack la ɲaameŋ, you know, aniŋ i be overcome la ɲaameŋ, aniŋ i be, you know, koleyaa samba la, you know, i be a laa la Foɲinkoolu kaŋ, Gambia diŋolu kaŋ ɲaameŋ, you know, i ka i miira wo doroŋ ne la. Aniŋ i be i la baadiŋolu, Senegalesolu, you know, i be i maakoyi la ɲaadii le fo i ye naa i ye armed robbery ke Gambia, i ye n na feŋolu suuɲaa, i ye n na feŋolu loot, i ye i samba Senegal i ye kana, niŋ i ye meŋ muta faŋo, you know, itolu le ka naa i ye loo, i ye i kanandi, i ye i bula i ye taa sii Senegal. So i be a je la, you know, ntolu la soojaroolu, n na security serviceolu bii, i ye muŋ responsibility le soto bankoo kaŋ, you know, a maŋ feŋ ti jee, feŋ ti jee i ye meŋ soto n na bankoo kaŋ. A bee sika le i ye a dii Senegali soojaroolu, which is very wrong. And, haa, Boy Kujabi. Ok, ŋa a je saayiŋ saayiŋ teŋ, Gambia Armed Forces, niŋ i naata soojaroolu la karoo la, taymoo miŋ na ite bi jee, aniŋ taymoo miŋ na i fintita, aniŋ ka naa saayiŋ. Ŋa n na analysis ke, ŋa a jiibee ko soojaroolu minnu ka i daha, a ka siyaa le. Muŋ ne ye ɲiŋ noo? Boy Kujabi, soojaroolu be daha la le, ok? Niŋ i maŋ i daha, itelu la family be piridi la, waraŋ, you know, i ye loss, i ɲanta loss la meŋ na. A jiibee for how many times i be Gambia soojaroolu, i be i influence la, ka a fo i ye ko, you know, ali ŋa taa duŋ Casamance. Fo Gambia soojaroolu la responsibility le wo ti baŋ, nte be, you know, Gambia army kono, you know, for how long? But n nene maŋ duŋ Casamance de. N na border, n ka wo le secure between Casamance. But n nene buka duŋ Casamance. So, muŋ ne na, you know, i be a fo la Gambia soojaroolu ye, ali wo patrol, wo mu ntolu to ti, Casamance le mu. And why i be wo intention o dundi la Gambia soojaroolu kono, or i be wo intention o soto la puru ka Gambia soojaroolu ke laa Senegal soojaroolu kaŋ ka i samba Casamance? For what? Gambia soojaroolu, you know, feŋ wo feŋ ye a loŋ ko, you know, i be noo to, you know, moo kana mistake. Moo kana mistake fo i ye i kuŋo dundi wo kuu siifaalu kono. Because a nene maŋ soto Gambia la history kono, biriŋ Jawara la jamaanoo, Jawara ye sanji jelu le soto jee noo in the Gambia, a nene maŋ soto jee doo to. Yaya Jammeh naata, a ye sanji jelu le soto jee, a nene maŋ soto doo to. Adama Barrow naata 7 years. This is what they are trying and it's very wrong. It's supposed not to be. A maŋ ɲaŋ na ke la. Niŋ soojaari wo soojaari ye i kuŋo dundi a kono, a loŋ ko, you know, i te finti la naŋ jee. Because i buka tooɲandiroo ke. So niŋ i taata wandi bankoo to, i ye tooɲandiroo ke jee, a loŋ ko, you know, Ala mansa tallaa maŋ tara siinoo la. A maŋ ke siinoo mansa ti. Haa. Casamance la problemoo mu Casamance la problemoo le ti, Gambia la problemoo mu Gambia la problemoo le ti. So wo to, you know, ka taa wandi bankoo to, you know, in the name of what? Ka laa Senegal soojaaroolu kaŋ ka taa, you know, patrol la. Why? Ok, n na question doo, Lieutenant Colonel Sanna Manjang, a bi taa miŋ kaŋ, ok, i ye a miira niŋ Gambia Armed Forces, comme i ka i daa duŋ Senegal la kuwo to, walla Senegalese Army, i ka i daa duŋ Gambia la kuwo to. Ite ye a miira in security wise, a be muŋ ne wuluu la saama? Ɲiŋ banku fuloolu, moo wo moo niŋ a la bankoo le mu. Gambia ye a la full independence soto le. Senegal, autonomy independent le be i bulu, you know, i maŋ i la full independence soto. I la independent a be France le bulu. So ɲiŋ banku fuloolu la kuwolu maŋ kiliŋ. Aduŋ they are not all speaking English. I bee maŋ ke Angale kaŋ foolaalu ti. Ɲiŋ mu francophone le ti, ɲiŋ mu anglophone le ti. Niŋ i ko francophone aniŋ anglophone, ti Faransi kaŋ foolaalu aniŋ Angale kaŋ foolaalu. Ntolu Britisholu le ntolu colonize. Itolu Faransi le itolu colonize. I be ɲiŋ fuloolu ke noo la kiliŋo ti ɲaadii le? O ɲiŋ fuloolu be ke noo la banku kiliŋo ti ɲaadii le? Fine. M baadiŋolu le be dulaa doolu. Gambiyanolu baadiŋolu le be Senegal. Senegalolu baadiŋolu le be Gambia. Wo te bayi noo la because ŋa frontiero le share, ntolu le ka futuu ɲoo ye, ntolu le ka taa ɲoo la kuwolu to. Bari ite ɲiŋ kuu fuloolu, ite i samba noo la, i ye i jahasi. Bii, niŋ i ye threat ɲiniŋ ntolu la, n na most likely threat, nene ŋa a fo, you know, n na diyaamu foloolu to, waatoo, you know, kuwolu daa maŋ wajabi, wo problemoo maŋ finti n niŋ Senegal teema baake. Nene ŋa a fo nuŋ n na diyaamu foloolu to, niŋ hakiloo be a kaŋ, n ko i ye ko, ntolu la, n na enemies bii, Gambia la, you know, likely, you know, threat, Senegal le mu. Because n niŋ wolu le border share. Niŋ i niŋ banku wo banku ye frontiero talaa ɲoo teema, itolu le mu i la first likely threat. So, woto Senegal le mu ntolu la first likely threat. Bii, niŋ i ye kuwo ke Gambia, i ka bori muntolu to, Senegal le mu. Itolu le ka taa ye i kunfundu, ye i maaboo. Instead of i ye a fo i ye hani, ntolu niŋ Gambia mu baadiŋ kiliŋolu ti. Niŋ i ye problemoo cause Gambia, niŋ i borita naŋ jaŋ, m be i dii la i la le, waraŋ m be i muta la jaŋ ne, m be i soroŋ na jaŋ. Hani, bari i si i maaboo, i ye a fo i ye, yoo, a baraka, i ye dookuu kendoo ke. I ye i ɲininkaa, ite i ye a ke ɲaadii le, fo i borita naŋ, fo i dunta jaŋ, i ye a bee saata i ye, i ye i la kulloo, i ye a bee loŋ, aniŋ ite ye meŋ bee taamandi Gambia, i ye a bee saata i ye, i be siiriŋ wo informationoo kaŋ. I si dulaa dii i la, i ko, you know, dulaa jiibee, i ye taa i ye sii jee. Aduŋ hani i lafita ka muru naŋ, i si i jembu, i ye daaraa siti i ye, i ko, you know, acca. Niŋ i pareeta waati wo waati, you know, i bi taa niŋ ɲiŋ siloo le, i bi taa niŋ ɲiŋ siloo le, i be ke la teŋ ne, i be ke la teŋ ne, i be ke la teŋ ne. Just puru dankoo, you know, ite ye naa i boyi i la bankoo kaŋ koteke ɲaameŋ. Wo le ka dii itolu ye. So ite be a fo noo la ɲaadii le, you know, ntolu niŋ wolu mu baadiŋ kiliŋ ne ti? Baadiŋyaa be n niŋ Senegal teema le, fine. Moo te wo bondi noo la jee, because m baadiŋolu le be jee, i baadiŋolu le be Gambia. Bari bii, n niŋ Senegal la baadiŋyaa, a lanjuurita baake le. A lanjuurita baake le. Because muŋ ne ye a lanjuurundi, i ye kuwolu meŋ samba moolu kaŋ, biriŋ, you know, 2016 maŋ sii. Biriŋ, you know, 1994, Senegal be Gambia, you know, nooma, i be kuu jawoolu laa la n kaŋ, hani wo, you know, n na mansakeelu be, n na mansakundaa be i ɲimakiŋ na, hani wo, you know, Senegal be kuwolu try la moolu kaŋ doroŋ. Coup d'État jelu le keta Gambia kono, meŋ ye a loŋ ko, you know, Senegal le ye a jembu, Senegal le ye a topatoo, Senegal le ye a fundu? Hani i la kodoo faŋo i ka a bondi ka a ke jee to. Wo mu coup d'État jelu le ti? Aduŋ i nene ye a moyi le ko haa, Gambiyanoo ye moolu jembu, coup d'État ke Senegal. A nene sotota le baŋ? I nene ye a moyi le in your history? A maŋ soto. Wo le ye a tinna niŋ, you know, His Excellency Chef Professor Doctor Jammeh, niŋ i ye a la diyaamu kaŋo moyi, a ye diyaamoo doo ke noo, a video be circulate kaŋ saayiŋ. Ok? A ye a yitandi ko, you know, ntolu niŋ Senegal mu baadiŋ kiliŋ ne ti. Ate ne ŋaniya jawoo soto Senegal ye. A nene maŋ soto doo to. Bari Senegal doroŋ ne ka ŋaniya jawoo soto ate ye. Miŋ ne ye wo noo? Aduŋ fo wo le ɲanta ke la baŋ? Macky Sall, you know, a be ŋaniya jawoo soto la Yaya Jammeh. Aduŋ before Macky Sall niŋ Yaya Jammeh, you know, how many times, you know, Jawara la jamaanoo, you know, i be ŋaniya jawoo soto la? Ŋa a miira wo le ye confédération o tiɲaa. Because i ye ŋaniya jawoo meŋ soto ka a tiliŋ Jawara kaŋ, Jawara balanta, confédération o, you know, it went on balance. I lafita a samba la ɲiŋ buloolu la, meŋ ye a loŋ ko, Jawara faŋo ye a loŋ ko, you know, niŋ ŋa ɲiŋ na ɲiŋ buloo taa, niŋ ŋa i la ɲiŋ step taa doroŋ, you know, niŋ na bankoo moolu be ɲaa waani la le. Wo le ye confédération o tiɲaa. So i ko hani, kabiriŋ confédération o tiɲaata, Yaya Jammeh naata doroŋ, i ko yoo, Jawara, i maŋ a je, you know, a ye n na confédération o tiɲaa, i maŋ a je, you know, i ye a bondi jee. I nakita Yaya Jammeh la, thinking that, you know, i be wo manipulate la le. I maŋ a loŋ ko, you know, wo le kuŋo bitaata itolu ti. Wo le kuŋo bitaata itolu ti. Wo le kuŋo bitaata, you know, i la président ti jee meŋ ye a loŋ ko, you know, a kuŋo maŋ beteyaa meŋ ti. So, i ye wo jamfaa kiliŋo, i ye wo le wulindi wo fanaŋ kaŋ. Kabiriŋ i ye a wulindi a kaŋ doroŋ, Ala ye a soto hikima la. A ye ɲiŋ diyaamoolu meŋ bee ke, a fele bii, moolu ye a bee je, wo le ye a tinna video be circulate kaŋ. Because a ye a yitandi la le ko, ate maŋ ŋaniya jawoo soto Senegal ye. Aduŋ niŋ i ko i be ŋaniya jawoo soto la a ye, i kuŋo kaŋ, muna bii wo le maŋ ke? I ye meŋ bee plan 2016, puru meŋ bee be boyi la Yaya Jammeh kaŋ Gambia kono. Gambia ye mala, wo le mu i la intention o ti. Because i naata ɲaadii le ko, ali ŋa taa, you know, ŋa Gambia bee tiɲaa, a la dookuu, a ye meŋ bee dookuu, you know, within 22 years, ŋa a bee tiɲaa, ŋa a faa, waraŋ ŋa a muta, ŋa a samba luwaa ɲaatiliŋo. Ala ko a ɲanta. Ali te kuu noo la wo la. Joŋo si a la feereo ke ɲaa wo ɲaa, bari Ala Mansa Tallaa ye meŋ laa a la jondiŋo kaŋ, moo buka wo ke noo, moo buka wo bondi noo. Muk abadan. I ye i la feereolu bee try, sanji 22. Yaya Jammeh fo ɲaato, fo ɲaato. I ka a je ɲaato doroŋ ne to. I nene buka futa a la faŋo doo. Macky Sall a turunenta le fo a konoo ka a ŋonja. A maŋ futa noo Yaya Jammeh ŋonsiŋ faŋo. A ye wo bayindi, a ye meŋ ŋaniyaa wo ye bii wo le kupita a kuŋo kaŋ. Ŋa Senegal diŋolu be faa kaŋ ɲaameŋ, I condemn it. N maŋ lafi a la, a maŋ diyaa n ye, aduŋ a maŋ diyaa n ye, aduŋ a nene te diyaa la n ye muk, because i maŋ feŋ ke. Meŋ ye a tinna, you know, i ɲanta faa la teŋ. I maŋ wo feŋ ke. So, muŋ na a be wolu faa la teŋ ko siisewolu? But a ye wo ŋaniya kiliŋo, a ye wo le soto Yaya Jammeh kaŋ. Puru Gambia niŋ Yaya Jammeh, you know, ye duŋ ɲoo la, puru Yaya Jammeh si wolu, Gambia diŋolu faa ko ate ka Senegal diŋolu faa teŋ ɲaameŋ. A ye wo ŋaniyo le soto. Ala ko a ye hani, ɲiŋ mu nte la moo Gujaabi, i la network o taata le kotenke. Ok, n be i moyi kaŋ ne saayiŋ. Ok. A ko a ye, you know, ɲiŋ mu n na jondiŋolu ti, you know, ɲiŋ dunta n na Makaama Ibrahim le, nte faŋo le ŋa a kanda. I te kuu noo la ɲiŋ ma. Aduŋ a maŋ kuu noo la, aduŋ a te kuu noo la a la. I maŋ a je Ala ye wo le kupu a faŋo kuŋo kaŋ saayiŋ. A ye ŋaniya jawoo meŋ soto Yaya Jammeh kaŋ, Ala ye wo le kupu a kuŋo kaŋ. Aduŋ, you know, Senegaleelu, i be i boloo le kaŋ, aduŋ, you know, a ka i faa ɲaameŋ, you know, ŋa a condemn le, aduŋ n be a condemn le fo ila yawmi din. Ok, lef Meŋ mu problème o ti doroŋ, a ye Senegaleelu, a ye Senegaleelu fuu i la bankoo la. That's the only thing. Ok, Lieutenant Colonel Sanna Manjang. Ko Yaya Jammeh ye jii. Ate fanaŋ, n fatou boy Kujabi, ate fanaŋ ye jii, a ye Senegaleelu bula, you know, i la bankoo kaŋ wo to. A ye i bula i niŋ kayiroo la. Aha. Ok, n lafita miŋ na, n lafita ka i ɲininkaa Geneva Convention le la. Ok, because ŋa a miira Geneva Convention, that means soldiers should save the civilian when it comes to war or kuwolu be duuriŋ. Boy Kujabi. Civilian o, sojaaroo maŋ ɲaŋ na ka civilian o harm. Ok? A harmless civilian. Civilian o meŋ ye a loŋ ko a maŋ kidi soto a buloo kono, a maŋ muru soto a buloo kono, tus wona dara. Hani a ye muroo muta a buloo kono, i ɲanta muroo le taa la i ye a waliŋ. Bari i maŋ ɲaŋ na kidoo taa la a kamma. I ka understand ne? So, kiditiyo, i maŋ ɲaŋ na taa la kidintaŋo nooma, bulu kensentiyo. Hani doko faloo le be a bulu, i maŋ ɲaŋ na kidoo taa la a kamma. I fanaŋ ye doko faloo sika, i ye taa a nooma. Wo le ye a tinna soojaaroo i ka hand to hand combat, i ka a karaŋ. Niŋ moo ye muroo taa i kamma, i bulu kenseŋo le bi taa a nooma. I ye a la wo muroo buusi a bulu, i ye a buutee fo i ye loo a konoo kaŋ. Bari i maŋ ɲaŋ na kidoo taa la a kamma. Ok? Geneva Convention maŋ a dii. So, i ye ɲiŋ actionolu meŋ ke teŋ noo, i ka kidoolu taa noo, i ka a dii civilianolu la, i la moolu la, i ka duŋ populationolu kono, i ka i buŋ kidoolu la, you know, it's wrong. United Nations, what are they doing? African Union, what are they doing? AU, what are they doing? European Union, i be miŋ ne ke kaŋ? Africa presidentolu, you know, what is their responsibility? Miŋ ne mu i la responsibility ti, miŋ ne mu i la sinfaaɲaa daa ti, you know, ɲiŋ kuwo kono? I will urge all African head of states to stand on their feet and watch what is going on in Senegal. Is it right or wrong? Which of the African states will, you know, African leaders will expect or will tolerate what is going on in Senegal in your country? None. So let them all stand up on their feet and ask Macky Sall to step down for peace to reign in Senegal. This is my message to African head of states. This is why I said that portion in English. Boy Kujabi. Ok, n na question doo, miŋ bi naa la naŋ, kabiriŋ atolu be nuŋ jaŋ, before you people left, Gambia Armed Forces ka taa, ali ka taa mission na le to different various dulaalu to. Maybe ali la missionolu buka kiliŋ, fo seaport loŋ, fo miŋ loŋ baŋ, fo muŋ ne baŋ, but a depend le i bi taa la peacekeeping na daameŋ, walla i bi taa study la daameŋ. But saayiŋ ŋa a je le ko kabiriŋ 2017 ka naa naŋ, there is no mission in Gambia Armed Forces for international collaboration miŋ ye a loŋ ko a ka duŋ bankoo keloolu be daameŋ, walla daameŋ maŋ stable, i ka bilateral fenkoo miŋ sign i teema. Why Adama Barrow la government, when it comes to security, i ye a mara a maŋ lapse soto, i ye a mara Gambia security is not failing? Like, if you look at army, why n ka concentrate army? Because army is for external attack. Niŋ ali Boy Kujabi. Boy Kujabi. A te ke noo la. Ok. I te taa noo la peacekeeping la dulaa to. Ite la bankoo kaŋ, i maŋ kayiroo soto jee. I bi taa muŋ kayira la, you know, kayira londili lawandi bankoo kaŋ? Gambia, Adama Barrow ye a yitandi duniyaa bee la le ko a maŋ secure. Ok? Ate maŋ secure Gambia, Gambia diŋolu maŋ secure, wo le ye a tinna a ye wandi banki to soojaaroolu naa fee naŋ a la bankoo kaŋ, a ka i joo bankoo la naafuloo la. Because security maŋ soto. So, ite ye a expect Gambia diŋolu ye bo Gambia, you know, i ye taa banku doo to ka taa security taamandi jee. Ite la bankoo maŋ kanta. Dimbaa be ite la buŋo kono. Ite ko i ka taa loo wandi buŋ kankaraŋo le kaŋ santo pour que i niŋ jii basiyo. Pour niŋ dimbaa naata, you know, i ye a boŋ wandi buŋo kaŋ. Ɲantaŋ buŋ fula. Ite la ɲantaŋ buŋo, Boy Kujabi, aniŋ nte la ɲantaŋ buŋo. Dimbaa be nte la ɲantaŋ buŋo kono. N maŋ wo faa de, ŋa bori ŋa sele ite la ɲantaŋ buŋo kaŋ niŋ siipaanoo. N ko pour niŋ dimbaa sawunta i la ɲantaŋ buŋo kaŋ, pour ŋa jiyo boŋ a kaŋ. A tara nte la buŋo ɲantaŋ buŋo, you know, dimbaa be wo bala. Nafaa le be wo la? So wo lem ɲiŋ ti teŋ. Ite tara la i la bankoo kaŋ, i la bankoo maŋ secure, i ye a fo i be finti la ka taa wandi bankoo to, ka taa security taamandi jee. Like meŋ be happen in Senegal presently. Senegal, you know, niŋ president meŋ kuŋo beteyaata, a ɲanta a la soojaaroolu bee withdraw la Gambia le. A fo i ye ali naa naŋ Senegal, ali n na bankoo mara, because n na bankoo problemoo le be jee meŋ ye a loŋ ko, you know, a maŋ faa noo. Dimbaa le malita jee meŋ maŋ faa noo. Ŋa dimbaa meŋ, a ɲanta a fo la i ye in this way faŋo. Ŋa dimbaa meŋ ŋaniya Gambia ye, a maŋ mala Gambia, wo le naata mala n na bankoo kaŋ. So saayiŋ, atolu meŋ taata pour Gambia, you know, n ko ŋa dimbaa meŋ expect ko a ɲanta mara la Gambia, wo dimbaa maŋ mala Gambia. Bari instead a naata mala n na bankoo le kaŋ. So woto ali muru naŋ. Ali naa wo dimbaa ŋa a faa. Senegalais ɲanta malu la le pour ka sii Gambia kono bii tiloo la. It's a big shame. Malu baa kataŋo. Niŋ i ka malu, i maŋ ɲaŋ na sii la Gambia kono. I buka malu le, wo le ye a tinna, you know, i be siiriŋ Gambia kono hani saayiŋ. Niŋ a tara i ka malu, i ye responsibility soto, or i ye malu daa soto, i maŋ ɲaŋ na sii la Gambia bii. I ye seyi Senegal. I ye taa dimbaa faa meŋ be Senegal. Let them go home. Let them go and put that fire off and leave our people to, you know, stabilize our country. N na security be jee le, you know, let them take care of our country. I ye seyi, i ye taa i la dimbaa faa i la bankoo kaŋ. This is how it's supposed to be, Boy Kujabi. Hope I answer your question. Yes, you answered my question. Okay, answer de, kana fasi de, because Lieutenant Colonel, you know a lot in service. So, a be beteyaa la le pour i ye moolu enlighten ndi. Okay, n na fo ka i ɲininkaa miŋ, okay, Gambia Armed Force 20 intake, ah? Gambia Armed Forces la 20 intake, ka naa 21 intake. Doolu bi jee kabiriŋ i naata naŋ still, they have never been promoted. Some people are still lance corporal. Doolu bi jee, they are private le ti still. Ok, kabiriŋ Drammeh naata naŋ ka army taa, m maŋ a je a ye dindiŋolu miŋ promote. Some are complaining. Doolu bi jee for 5 years, m maŋ understand. How can you be serving, i be army serve kaŋ for 5 good years, i maŋ ite recommend ka a fo ko i niŋ baara? Do you think that wo buka moolu fanaŋ discourage in army ka a bula? Do you think? N ko i ye a miira wo buka moolu discourage in army, comme some of the army personnel, miŋ ye a loŋ ko, kabiriŋ 20 intake or 21 intake or 19 intake, ite naata naŋ i ye i train, i taata fo almost i la service-o ka naa baŋ, maybe because you serve 9 years or 12 years puru i la contract-o i ye wo sign. So doolu bi jee i ka taa le fo almost i la contract-o ka baŋ 12 years, doolu bi jee i ka i dahaa with a lance corporal. Doolu bi jee faŋ i ye a ɲiŋ ka baŋ ne i buka lance corporal soto. So i ye a miira that one also is encouraging serviceman, wo be encourage kaŋ ne to keep them in army? Yeah, Boy Kujabi, wo mu sign ne ti, okay? Wo mu sign ne ti, you know, we all know, m bee ŋa a loŋ ne, aduŋ Gambia Army is all listening to me, okay? Junior officers, junior ranks, lance corporals, private sergeants, staff sergeants, they are all listening to me. If, you know, I am saying, you know, the truth or I'm saying I'm faking them, you know, they knows it very well. Okay? Look, army kono, Yaya Jammeh la waatoo la, soojaaroo puru promotion-o, i be loo la le faŋo, i be a fo la ko next year, m be n na promotion-o soto la, next year, m be ke la ɲiŋ rank-o le ti. Haa. Wo i si moo je a ko i ye ko, you know, next 2 years, m be ke la ɲiŋ rank-o le ti. Ntolu ŋa wo le loŋ. Ɲiŋ mu kewo moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye bankoo diŋolu la ɲantoo dii la le. Security service a ye i la ɲantoo dii la le. Okay? There was never like paramilitary in the Gambia. Ate le ye a found, a la intelligence, ate la hakkiloo wo le ye a dii ko, you know, n ɲanta ɲiŋ unit soto la le. But para maŋ soto nuŋ. Okay? And then, you know, soojaaroolu, you know, a ye i karandi le up to a stage miŋ ye a loŋ ko, you know, bii Gambia Army, alhamdulillah. Haa, but a je moolu meŋ jamaa bulata, you know, ɲiŋ nafaalu kono, ɲiŋ karaŋolu kono, you know, karandiroolu kono teŋ, wolu le ka i miira bii differently. Most of them, not all, okay? But most of them, you know, are thinking differently. Haa. Bari Ala le ye a loŋ muŋ ne ye a tinna a ye wolu bee ke. So, wo mu Ala le ti. Wo le ye a tinna i ko yawmil bi yawmi. Luŋ ne ka luŋo joosee. Ŋa one command soto, ate le ka loo a ko i ye ko, you know, watch me and I am watching at you. Haa, niŋ a diyaata i ye n korosi de, niŋ a diyaata i ye kana n korosi, bari a loŋ ko nte be i korosi kaŋ ne. Wo mu ate la, a la slogan le mu wo ti. So, niŋ a diyaata i ye, a korosi a ka taa ɲaameŋ, wo a be meŋ ke kaŋ, wo a be kuwolu meŋ ke kaŋ. But i si a loŋ ko, you know, ite maŋ ate korosi wo, i maŋ a korosi wo, ate be ite korosi kaŋ ne. Okay? If you are not watching people, people are looking at you. Haa. So, a be wo le ɲaama, Boy Kujabi. Ok, fanaŋ ɲiŋ doo fanaŋ bi jee, like, niŋ i la service-o ka naa baŋ. Comme like 12 years i ye wo le sign or 9 years a ka naa baŋ. So n ka realize service jamaa bi jee ka complain, comme like soldiers, because nte soldier kundaa nte ka particular wo le to baa, because that is external attack. So the internal attack, that is the interior within the country, police, I have no problem with that. But nte la problem ka external attack le. Okay, now, niŋ i naata naŋ soldier kundaa la kuwo to, like, niŋ i ye a jiibee, doolu bi jee niŋ i la service-o ka naa baŋ, like 12 years or 9 years, i ka a je ko, i la retirement time, i la kodoo, doolu bi jee, niŋ a tara i ɲanta ka 20,000 ne soto. I'm giving you estimation in equation. Niŋ a tara i ɲanta ka 20,000 ne soto, niŋ i la dookuwo bee baŋ, Gambia Army ɲanta ka i joo wo la. Sometimes it's even difficult. Doolu bi jee ka a joo in installment ne, like i ye 10,000 dii la, i naa 20,000, labaŋ ite la kodoo faŋo, kabiriŋ i ye dookuwo fo, i buka a kunnaa feɲe loŋ, muŋ ne ka wo saabu? And then the army there, ite la juusoolu, a be joo kaŋ, and army ye wo bee budget le ka a landi. Boy, Okay, come on, come on. Boy Kujabi, before wo maŋ soto in the army. Okay. Before wo maŋ soto in the army, okay. Okay, okay. Saayiŋ ne wo sotota. Niŋ a bi jee, saayiŋ ne a sotota. Okay. But wo maŋ soto nuŋ in the army, okay? Niŋ i ye i la service baŋ, the army headquarters will give you, you know, maybe, you know, 2 weeks, 1 month, you know, latest, you know, and then, you know, you are paid, you know, your benefits. Okay? But a te tambi la 3 months la. No, n nene maŋ a moyi noo, moo ye naa a fo complain ko, you know, hani saayiŋ n na benefit, you know, n maŋ a soto noo. Niŋ wo mu saayiŋ ne mu. But a be ke noo la saayiŋ ne ti. Oho. Network wo loŋ, bari a naata le saayiŋ. Network. I ye a moyi le? Yeah, wo be ke la saayiŋ ne ti, army code te i bulu, you know, feŋ maŋ i bulu. So, obviously, you know, puru, you know, ye, code te laariŋ jee. Kodoo le. Kodoo le. You know, i be moo la benefit joo noo la ɲaadii le? Or would you tell the president to pay, you know, the benefit of a soldier? Wo hayi naa a be a la buŋolu loo kaŋ dulaalu to, a be koridaa saŋ na Europe dulaa doolu to. A be wo ke noo la le? No. So, my friend, you know, this is logic. Meŋ te possible noo la, you know, moo kana a tinna a ye possible. Wo te possible noo la. So the best thing is, you know, niŋ i be foɲo la, ite le ye a loŋ, you know, i be foɲo la ɲaadii. Okay? Because nafaa te i la, i la dookuwo service o faŋo nafaa te a la. No. Lieutenant Colonel. Wow, the network. Okay, Lieutenant Colonel Sanna Manjang. Yeah, yeah. Niŋ i ye a je ŋa i ɲininkaa miŋ na, recently I have seen soldiers, ŋa sojaroolu je le miŋ ye a loŋ ko i be complain kaŋ comme i ye dahaa bari ka i la kodoo faŋo soto a koleyaata i bulu. Niŋ i taata i la credit union, i ka a fo i ye le ko kodoo te jee. Yoo, niŋ ite ɲanta ite joo la wuli 15 le la, i be wuli 20 ne dii la, a fo i ko ɲiŋ luŋ kaari ka naa. A labaŋ faŋ ite ka i la kodoo domo le, doolu be jee faŋ i ka kamfaa, a labaŋ i buka a nooma noo. Niŋ i ye a nooma i si a fo headquarters ko teŋ, ko teŋ. So I have seen soldiers miŋ ye a loŋ ko they have been complaining that because nte ka bula soja kundaa la kuwo nooma baake le. Ŋa a je sojaroolu to miŋ ye a loŋ ko i be complain kaŋ wo kaŋ. So labaŋ a tinna fo hani sojaroolu bii, niŋ Gambia Armed Forces ko itolu ka moo le ɲini puru ka taa ka training ke, i be i baŋ na le. So a warata ko army, n ka miŋ korosi, armyolu a be difficult le puru i ka moo miŋ ɲini faŋ i ye wo soto. Wo le ye a tinna nte ko fo maybe moo minnu ka lafi ka i dahaa service, Gambia Armed Forces ka i baŋ ne ka a sign baŋ. N lafita ka realize ko fo CDS faŋ ka i baŋ ne baŋ ka doolu la retirement sign baŋ puru ka i dahaa because of they don't have men. It seems like n lafita ka futa wo dulaalu to. Boy Kujabi, that point, you know, kuu le mu miŋ ye a loŋ ko, you know, a balafaa warata baake le. Okay? I ye service o ke, you know, service o be koleyaariŋ ɲaameŋ. Okay? I ye service o ke fo i ye jii. Nte maŋ taa, you know, army doroŋ, you know, ŋa taa officer straight. I was a sentryman like them. Okay? Ŋa sentry ke le, you know, ŋa guard commander yaalu ke le, you know, nte la time o, you know, on sentries. No, a tu de, nte la sentry time, waatoo meŋ na nte ka sentry ke, taata fo, you know, guard commander, 58 patanoo le be n bulu. Niŋ n je ŋa dunoo duŋ, niŋ ŋa n na dunoo 58 patanoo, niŋ ŋa a koloŋ, ŋa a juruma, you know, i be a fo la ko hani, you know, ntelu buka ɲiŋ bee sika. Bari hani n be laa la, n na a ke laa la. Okay? Ka a fo ka a wura wo te jee. Ask people mennu ye nte loŋ. So wo be koleyaariŋ ɲaameŋ, you know, nte ŋa naa fo ŋa na ko ali n joo, i ye a fo ko, you know, i te n joo la. A kuwo balafaa baa le ti, you know. Haa, bari sabaroo taa. Haa, sabaroo taa, i ye sii, i ye a tu Ala bulu, i ye duwaa kafu. Because ntolu maŋ feŋ soto meŋ maŋ ke duwaa ti. N believe ta duwaa la. Gambia mu kayira bankoo le ti. Okay? Fo niŋ a maŋ ke, you know, ɲiŋ masiiba musoo meŋ pareeta, you know, fitinoo boyi la n na bankoo kaŋ. Fatou Chaka Camara. Okay? Wo doroŋ ne lafita, you know, kooroo boyi la n na bankoo kaŋ. Gambia government ye i ɲaa kaasi a la, President Barrow ye a ɲaa kaasi a la, because, you know, one way or the other, you know, a ka meŋ fo, you know, i lafita wo le la. But, you know, i maŋ a loŋ fanaŋ ko, you know, a ka meŋ fo, you know, masiiboo a ka wo le boyi bankoo kaŋ. Because a fitina kurukuroo le. Ɲiŋ mu fitina kurukurulaa le ti. Haa, fitina kurukurulaa le mu a ti. Senegal, moolu meŋ faata Senegal kono, you know, just look at them. Are they not human beings? Are they not from family? I bee bota family le kono. Ite ye naa loo ka i la wo bala tiliyaa kumoo fo. But I blame Senegalese mennu ye a loŋ ko i be loo, i be siiriŋ Gambia kono. Sénégal, yéen Sénégalais ñu dëkk Gambia, Fatou Camara, you know, waxuta, you know, warta wax. Suñu mbokk yi ñoo dee Sénégal. Fatou Camara ñëw, you know, taxaw, you know, waxal, you know, gàtt, you know, nii, you know, yéen a ngi toog foofu, you know, yéen a ngi ko xool. It's very wrong. Senegalese, you know, in America, you know, ñu ngi demonstrate. Fu ne Sénégalais ñu ngi démontrer. Yéen yaa ngi toog Gambia, Fat Camara mu ngi taal safara, mu ngi wax, you know, wax yu ñaaw yi, you know, against Sénégalais. Yéen a ngi toog di ko xool, di ko seetaan. Xanaa noonu na ko war a demee? Boy Kujabi, no, na sura kaŋo maŋ beteyaa, bari, no, n ka information meŋ fo, no, Senegali le, meŋ be siiriŋ Gambia kono bii, wo le mu ɲiŋ ti, no. Niŋ i taata duniyaa daa wo daa, Senegal diŋo, i bee be looriŋ ne, no, i ka Senegal la ɲantoo taamandi. Because of, you know, moolu meŋ faata Senegal kono. I be looriŋ i ko i ka wolu le right fight. Senegalais be jurumariŋ Gambia, i be faariŋ jee tep, i bee be siiriŋ, no, i ye i ɲaa kaasi. I ka a munta ko i maŋ ke Senegal diŋolu ti. Fo Senegal yeroo le maŋ tara bori kaŋ i kono baŋ? Bii a be diyaariŋ ne, wo le ye a tinna i be siiriŋ Gambia. Saama niŋ a kuyaata i be finti la Gambia le, i ye taa Senegal. So, niŋ Senegal la kuwo be wuliŋ, i ye wuli Senegal la kuwo right fight. I bee be siiriŋ, Fat Camara ye ɲiŋ nonsense o bee fo jaŋ teŋ against Senegal diŋolu mennu faata teŋ. A la ɲiŋ nonsense olu bee fo, a ye sii, a ye tiɲaŋ, a ye kayira, i ye laa. I bee be siiriŋ ka a juubee wo kaŋ. Fo a ɲanta ke la wo le ɲaama? I si i la planoo laa ɲaŋ wo ɲaŋ, Mansa Tallaa la planoo, wo le siyaata ite la planoo ti, hadamadiŋo. I ko i ye i la planoo le laa, fo i ko i ye Bayitullahi le arrest. Alhamdulillah. Bayitullahi wuluuɲaa le seneyaata itolu bee wuluuɲaa ti. Aduŋ itolu meŋ kiiroo ke puru i ye Bayitullahi arrest. Hani Bayitullahi wuluuɲaa le seneyaata itolu bee ti, mennu ye i ɲiŋ kii puru ka Bayitullahi arrest. So, ŋa sii ŋa juubee Ala be kiitiyo meŋ tee la ɲiŋ to. Haa, but it's very wrong. A maŋ ɲaŋ na ke la. Ite, i la bankoo kaŋ problemoo be jee noo, i maŋ taa ka wo dimbaa faa. An individual meŋ ye a loŋ ko a be siiriŋ ne, just audio, freedom of speech. Fo Senegalese maŋ a loŋ miŋ ne freedom of speech. Freedom of speech. Itolu maŋ wo loŋ baŋ? Moo meŋ be siiriŋ, you know, kele te a bulu, you know, kiti te a bulu, you know, muru te a bulu, faŋ te a bulu. Hani dokoo a maŋ tara a bulu. A la mobile le mu, aniŋ a daakaloo, aniŋ a la foɲoo. Ali ka taa wo le muta. But ali ye a muta daliiloo meŋ kamma, moolu ye a loŋ. People are waiting. But a bee koyita moolu la le, moolu ye a loŋ ne daliiloo meŋ ye a tinna ali ye a muta. N be meŋ fo la ali ye noo, Gambia government ask Senegal to release Gambian citizen. I ye a bula. And you, Adama Barrow, you are behind it because you know everything about it. Ali la planoo, a be laariŋ moolu bulu teetewolu kono, moolu be ali juubee la. Play your cards. Yawmi bi yawmi. Haa. Luŋ ne ke luŋo joo de. Adama Barrow, luŋ ne ke luŋo joo. Nte be danne wo le to. Lieutenant, well done, Boy Kujabi. Yes, Lieutenant Colonel Sanna Manjang, ŋa i la kumoo moyi baake le, miŋ taata servicemanolu la kumoo to, i ye miŋ bee fo, ŋa a moyi baake le. Wo to m be i tentu la, m be i jayi la ka naa Lamin Tamba's House Bantaba Kacha, anduŋ ŋa a loŋ i ka feŋ wo feŋ fo security la karoo la, ŋa a loŋ Adama Barrow be a moyi kaŋ, ŋa a loŋ intelligence be a moyi kaŋ ne, miŋ be ke la Gambia la kayiroo ti, ntolu wulita wo le kaŋ ka a je ko servicemanolu, because niŋ i ye a je moo be taa niŋ naa ke la, kayiroo le bi jee. Anduŋ kayiroo moo buka a sabatindi niŋ a maŋ ke uniform tiyolu le. Uniform tiyolu niŋ i maŋ tara i la ɲantoo soto kaŋ, i be i dooyaa kaŋ, ntolu te soŋ na kuwo jiibee, wo le ye a tinna ntolu naata, a ko soojari kundaa la right ka a fight. Anduŋ ntolu be soojaroolu la right fight la. Diyaata miŋ ye, a kuyaata miŋ ye, soojaroolu be toora kaŋ ne, i be halakoo kono. I la keebaalu be kodoo domo la, i be taa la, i be naa la, i be taa night club olu to, i be naa la, i be naa, wo te ke la jaŋ. Ali ye taa, ali ye kodi baa bondi, ali ye a dii moolu la, soojaroolu be bataariŋ, ntolu te wo ke la jaŋ. M be kele la jaŋ ne, m be a je la le ŋa faa, bari m be keloo ɲiŋ ke la le fo janniŋ keloo ɲiŋ be baŋ na. Wo to m be i tentu la, m be i jayi la, Lieutenant Colonel Sanna Manjang. Abaraka. Abaraka. Thank you so much. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baraka ba. Nje ko na wanti français ni lenu betella o bukanam ka yamfo o je e bilen bil e tingo enen. Ka tinga kolyo leti wano san, adjambit ne wana li komi pan kan, pan kan. Mati téléphone e bile e foko enen wate e cila uyu. Wote kanja mu cila, dimo kana mati Ummu Ami Firawna Macky Sall, bukana diku manjo di kare sakati Macky Sall, na telo tay ni mani senum dimo fa mati Sénégal, bedede ma fa mati Gambie. Ajo ala ko di kangena kati Ummu Ami apalol manam, anku boke di burung, Ndi ka ŋe na kola nammi. Bari naŋ maŋ mata la ko ja taate totoraya ti Gambi, maanaam ndi si hotel a sati baabe, Senegambia. Buka nak panku jukol banja wa fo wala performa wo siwe. Comme Bulle Putina Jalo bete kandire mo famati Gambi. Ji jaralol mana jo walla ko di esuke yati Mankama Kunda yo e sabu nenul wata yati sunkaray. Ku sena sen si information ŋa si jup mati, l'armée yati Sénégal, maanaam nervi ka roke ɲaadi falaf. Kula kola ko ka record di nervi yati Gambi. Maanaam manku tipenu si pimbe na si deru Sénégal fukaraf, ku ŋeru so be taat Banjul, manku ŋar so ku jiitum so pour be ka supply ku mintara kati Sénégal kammi, Barbara yati Foñi, maanaam taatu Buyam di Kanilai, di Asaleme. Ok. Donc, ku minter ku ci la buko. Waw sabu manku renforcer si pimbenas. Paniragol. Mati, Gambi ano sannu kenum surtout Foñi. Wallahi, injanti français sanke no ɲa. Ano sannu kenum no kanto biyegeti. Le bayno. Wallahi, le bayno. Endi fiu fiu mati. Adjamit ni mana regun duniya be ban pane ban. Woto di fiu wambo e jole le bayno. Pan riyo bar pan ban, bar pan riyo de, kariya ko forcé, pano jukal kariya. U keng ja Foñi, pan kone ko ku gagal. Bare Foñi, futi ka fati Casamance man fu kanya tu. Ona ja Foñi riri. Bare Foñi kasara ya kammi Foñi. Di kasara ya kammi Bikenap. Pano daga kasara ya kammi Bikenap, be fame garaw ya kammi Foñi. Foñi mbo jam fo mbar ji jante nom jak. Woto ji kenum. Mi be ju kasara ya kam man rek bu kasara ya kam mi Bikenap. E fang mane grawe yolul. Mati. Disi suka sa ses bala futi ka fujo be babe Foñi. Baba e suka yanu manje wone l'armée yet Sénégal e jalo jal mane buj tout un village entier. E buj village e pe hani o kona pakut. Foñi bay mi bajom di wala Foñi. Jira gom. Bay mi bajom di wala Foñi ba l'armée bujum bukana pe hani o kon a pakut. Bikirno a fellu mo kon. Bay mi di wala ba bajom bo. Mati kanja neuf le, neuf le, aw ci le. Bare anaw dum anku bujum. Manku buj bu kan pe di e suk burom. Woto mo kane Foñi di kenum. Foñi di kenum ku ɲila kolu, ko konde boke di fu sile, fa ɲay sili e Foñi. Lebu kan ku buto kat baken, ku ɲolul hakan. Mi be ba si junube, si junube, si junube, si junube satut e ban. Billahi wallahi tallahi bu kanam. Mi be ba si junube satut e ban. Woto Macky Sall wa tebulom be dede. Ji manjut jani kano ji manj. O be jo, be ke mik di Adama Barrow. Ma ji be kane manku nom si compagnie solla sati téléphones. Mani regu yo, manji jam yo. Ko be nom so, ma ji be kan, wano san wa bukan ko ndika mik, di ba tracas yan kot be kan, mambi ku baj, bukan ka kot be sof de Gambi. Ɲeji ji ker Abba Sembu i baro kera bolil. Pap Sane i baro kera bolil. Panilani gorto wikut Baitulai Al Mahrus mam bukana ku yan fom. Mati inje ume. Ni je jawto di kayonga kumbom. Be yas wori ngew feji. Pour be ka sanke no manu ngono jamor. Ma jibe kane. Bukana buko kanya kane kalabantai. Nu ngono regali malegena mati ku katwa kondi kane. Bala jamutom de. A jamutom. Woto bu kanam. Emite pane pakinu Baitulai. Sunjadi barka bol yo. Pane pake lo ledi sembe, imbo ledi sembe tata ken, ledi sembe tata ken. Robe sume mitey. Banja Sunjadi yo pane paken lol. Bari ni lawul bu kanom ji kan ka gamenol. Billahi. Mambi ji ken kula korol. Mate inje ume. Ibadi si ojo sani bonil pour ma ku gamenol. An a lebo riŋe. An a lebo riŋe bar ana wona sanu latte ku gamena kat a pali an. Mbu ko ɲamoro jak de. Mbu ko ɲamoro jak. Han a ɲila ikutaw. A jalo riŋ nane babam. Manonde kane lati mo kamma. Jante na ɲilaw bang. Jaku munga sembe siya. Jantenol. Aw manjutu waw sabu e memi te sen lol dalil et be jol berga fof. None hanila to jantenol. Aw dare mo, ni kema aw koy mol. Kane ne ka jamora ku kankan kabiri fuken. Ire goto wate wa kanya la to kan. Bara tikere ma le ringenu tate. Ni baba ka fiyum kikila. Mata tikere ma le ringenu tate. Bare nan ka jamora ku kantumi totoroli. Ringlo ring tan manjone ana wonor tenen mati ko ringuto. Emite kane nen e ringulel to e kankayra ti wala pe. Mite kane e ringule yetito e kankayra ti wala pe. Inje koyimut an, inje manjutani waf, inje jukutani waf. Wo konu wo niŋol ne rek bo kana lani rek wo kana mat ñini nene mitay. Billahi wala tala. Kay ni na kumbo me mitay let ka sali ku kane mi nene mitay. Hani de. Hani de. Ira gutu ka sali ku kano mi nene mitay. Ñini nene mitay. Ni ne nene mitay mat yo e tuku minje. Yo e jibe li kay manete kano korak. E mitay décide jamati yaw anti-français ni mamma mbe ŋari no keni jahannama. Salam salina lati musin ñakor han wi kutu ni ne nen. Ni ne nen kay nen ka produit bi yeke tom. Adami talik jayeno mo. Ngi ni ne nen. Woto Firawna mana jalo ña be di anol. Waku jalo mbe sile dede masibo. Waku jalo mbe sile dede masibo. Donc, information as mo tu si sankenay. Bari comme ni man regum fuken. Baba information si kena o sankenay amari be man set mate o ye tate pour lo. O be man. Mo kane bu kanom. Wenji baj mberegule in general wonomi. U kenumal. U manja fitina yo ye libore Gambi. Fitina yo ye libore Gambi. Fitina yo ye libore Gambi. Parce que rek ja Casamance, Casamance e piyo piyo di fitina. Casamance e piyo piyo di fitina. Woto fitina yo libore di Gambi, en manjone e plenut fitina. An aken alle be tengoru fitina be de Gambi, Adama Barrow di Macky Sall. L'injustice yokondi ka giitu mak di ma fam wala mati Gambi. Maanaam ka giitu ma fam, di wa jawt di burung. Di wa jawt di burung. Wokondi ka giitu mak di ma fam. Macky Sall, Sénégal ku wonko kono a changé ka page kanande jaye. Na buntil nane be jaw bu kurege, baba jende ya kurege dialogue. Be jaw dialogue di la population sénégalaise. Dialogue kila yona mi be bujet Sonko. Dialogue yol, dialogue yola yoy, yana préparé um. Yeti bika filindi les Sénégalais, manko jukuni akila nye na kaka bo. Mais Macky Sall, il n'est pas intelligent. Macky Sall, il lowt. Ingeni soso mata li lowt. Français bunti. Ku ñoli kot se pak, Macky Sall. Mankama kunda mof let Adama Barrow akile. Kate suke ku kila mo fam. Adama Barrow na titi titi di mo fam, Mankama kunda. Akiltumo. E suke ku kila na woli wala toke suke kila. Woto ñi bere gi nanu sa Gambia ko ane kur be di aw. Pour kalam tabati ku ñila kiya. Non c'est iya Egypte kala ko dire Gambi. Panu tem mon lambe Sénégal. Aw silo poto poto ay puis silo ya Sénégal. Aw be bok di furia folio. Ku ñoli be bok di furia folio. Aseki be bok di furia folio. Bare fo ñi ñiregu mate ji gamen ku ñolul. Baytula almahuru ka sofo ñal. Ñire rek yo barkese. Nene lupe lebo ya jabur ngaji bakano ken ate lupe baka mulut. Ani. Ku jola ni sankene de. E lupe lebo yan a jabur at kano ken ate lupe baka mulut. An fana ate lupe a kambulut a ñolo na kambu kambul. Woto barkese ha jimik. Jakum jikaje noro. A jaburung. Jijuku ja wonande kane mi jiri borut. Jimik manjono pumu benen. Yo fa mane e soni di kares kate suk. Mamba jiyam fom. Mamba jiyam fom fam fam. Ni titi titi bar e sukom. Mati Baji Kunda yoydo. Woto kanja Baji Kunda yoydo e suko yumbom. Lete suk yata ken. Nja sankan nya Baji Kunda nan miw. Woto kanja mo cila. Mano salma kammi baytula na junju fujum fanu wanjone jat. Han kane na gajo gajo, bar wana regu malege na mporo jupo jupo de. Han kane babaju wana loye, bar babaju wana rege malegen. A jabit nane. Ana amusu maseni talai. O aje alo di aw. Jaku mbuji ker fana ka fana lom di aw de mbu wolo fana ka fana senim talai banu yar talai kila. Mbu wolo yo. Wolo jayo tikere pa mbiu mañ mati. Umude elo yola di inje. La takila wonge. Bajo kane parce que na manga mang. Baba funa fana tokam di bu gal na senom tala miri. Woto ye kanja mu cila ku jamata ko. Nenu kabirin fuken mati uyam fual. Baytula hana kane erreur di ku jamata. Mam ji wolo tan tongum lom. A jamaat an san a legenom na maŋo maŋ fuken. Yes, a jamaat ano san a legenom na support fuken mati wa, babaj aman ni a jelo lal, mana ŋar, ka jel ku kila a roko ma galen. Because of o dere Gambi. Woto yo keyo, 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 e ware kan, jaku mu sanzi aw pazo la di a kila. Yo keyo, keyo, ware kan, manu juma lol, e jumi anu manjone. Pane jar, jaku mano kendi erreur. Bare adjamit de, o mamman san manje wona liku mana ngolen do wano san. A liku jama ti baytula pana nyakor di bukan bika ja no ke tana no ke nya. Salam salina, na no ken no ken to. Alhamdulillah adjamit wala bete lawol, mana yanfu. Wo suumuto wa baytula kaane, ba manje, ba manjut, ajjamita yanfu, mana kotullo tananya. Apure lo ja, ajjamit sun jadi yamara yolal, pana jamolal, banja jamola ja, panu ŋolu ŋara burung, banu manje one pambu ŋole bu pure no la ma famo wa kene. Ni fim fim yo. Mo kane, jommo ne law bukana burom ni manje ni mate Adama, Macky Sall, kala ka kola dire Gambi, orde yana senu mi, dire, ki Umu Ami Musa Fall. Yono mi, ma jibe kaney man assassiné Umu Ami Ousmane Sonko, be pare, kare sakati France janku fento, kare sakati France janku fento. Yo e sabu ñeme, a jaw jabe Côte d'Ivoire, duniya pe jukune, akila sile, France ku sile fu sile fu. Ñe, France wo kumi kundi, Macky Sall wono mi, aw be ka fere mu la kudo Sénégal mu kan burok bu cila. E la tungo la kudo Sénégal. Ha, ñe umanji tan jibe jaw yo fo. Ida Gambi wala ko, Bissau. Bari 17 o mati Bissau, la tongo na jayo foro, mati Bissau, e suk yamu se tik. Donc, e suke kila, a président oli, a ŋo nanta garantie sécurité Macky Sall dora Bissau. Donc, da jalo mbede de Gambi, a jago ngoto umami Adama Barrow. Mati Adama Barrow, a musta expérience futik. Han futik a fe ku koy, Adama Barrow ku kilek batarot. Futik a fe ku koy, Adama Barrow ku kilek batarot. Yes, parce que kanja ku kile ku tatar. Adama Barrow tala na mang, mo fi wono ko ni fitna wono ke ndere Gambi. Bara uju jamane ku kile ku tarut. Ku kile ke tarate ko ku sabu o ko yine nak, ma Macky Sall no ke nu dere Gambi. Yes, yo yi ka ma yine ma Macky Sall no ke nu. Ano sana matu futi ka futi ku koy. Wala nu jamfo, la tu duwa man futi fula fu kan Gambi. La tu duwa yo. La tu duwa yo. Woto mo kana anaw ni ke na juke juku afo, man yakar mata akala jikere nya, kama jukut. Anaw ni ke ni juke juku ma jantene, man sone na janjam, kama jamut, yo no ko ne Adama Barrow. O a jukut, o a jamut. Mo kani njere ku Gambie na katu yegetew. Ji manji mate watay e lolof, fu jamara fo fu putem. A jamem fo rusa fati melam. Na janjam fo rusa fati melam. A jamutu nak la tungo no jambari njanti français ni janjam kaputa kati mu melamat fu jamara fo. Ñiregu furinding. Ano san wona mo kena teb yo neno lof le bayino kapasako be kan. Kapasako be kan de. Le bayino foni uyu kapasako be kane. An sumu tumpiragi man jamyo. Foni kapasako be kan toto di miu. Yes, kapasak be kan tot miu. Si bagaza sos man ku tebulo ku nen, si ba, buyam, asalem. Miu ji wale ni, buyam, mi ji wale ni ku mintarak, asalem mi ji wale ni ku mintarak. Yes, miu ji wale ni, panjiri, wajonde sile. Billahi, wallahi, tallahi, njerege. Panjiri. Le kan fukara pa kanka dumbalara. Parce que Sénégal ku mintara koli ku jeri fukara. Sénégal ku mintara koli ku kangen fukara. Sénégal ku mintara koli ka dumbalara ku kangene. Woto panjiri ka dumbalara. Panjiri, wajonde sile. Njati français rege. Mo kane, panjire ko mati audio e tat e jaw meno. Macky Sall, om dire mo famati Gambie, tatu manka makunda. Donc, wo teblo mbere woni rege wonya. Mati na sen ordre, odi France, yati, Mambi Moussa Fall, a kan, organisation e buko de be kan manko assassiné o Mami Sonko, doru Sénégal. Donc, kanja kila, banja tant pis pour Macky Sall, akala butumo bulebo, wate baje u pawo wobo. Parce que yona regumi. Wate baje u pawo wobo, akala butumo bulebo. L'essentiel, Ousmane Sonko, jakuma mat élection e jewma, hana kila kete sa, butumo bulebo. Donc, manji jemu moji di manji mukila. Wassalam.